Sing Harabada Nasi Pakistan Amadi India Amadi geopolitics have the my angamba my power Fudok Naba my mi com naba my John com naba Kana must power struggle the Ayamasu lady. How do you tweet Ishugi Matang or Patar de Pakistan India Townoriba city must the Pakistan Hyber Sagi or particularly state must rock state Koya. Rock state Hyber to the Aina Kangible loan them. Mapamapu must a Kandraba, Karitoguni, Mapam Kandraba, Karitora, Karipagani Habisu, Madu Kandataba. Makoi wakan amatata makoi khalli ba mi manga amatara amakun kuntra dana khallaga moina hairishne chumme haidana democratic country de maming tamu orga democracy se chattaba makoi de jam lu haibu Islamic countries ki banung data moina chanba pamba Islam gi against natte makoi na masana hairuga ko de Islamic countries ni ko de Islamic ki Islam the high Punamutoloni check the Parade such a locaide. We have nothing to say. But the Pakistan and the Kanani Jengshi Hindus missing as good as nil. At Sardargi Sikh missing as good as nil. Christian missing as good as nil. Parsigi as good as nil. Atishuli select the basum mayam Hongdokiba. Anyway, Pakistan has some it is a rock country type name. Makoina Kangi Wakanduna. Maduna Quaidi Chumbi, India Gumba, Okuni India, the Lirgi Indian Amani Hidden India Punta Tagat Panate. India has the world the acceptor of Prithivigi, Quaidigi, Matamui, Chauba, Puchin Chauba, accommodative Oiba, Amabungak people, freedom of speech, I will say, world the Lady country Punamatiki, Quaidigi to Duk and Doknam. Kodong Chaba Pibe Bharat ke Sangvidhan de Piriba Bharge Chanapatapta Chanakanglon de Piriba say Karihan Piki Havidam Jati Punamak Sage Punamak Mapi Man Sengamong Setpa Makoi Kani Kakpa Maru Koni Kokpa Mana Kui Topi opening Upa Lai Korum Lepak Taisha Lagamana Chandon Lai Lord Sidum Java Maru Koktwe Loni Java Shindur Teri Java Asipunam say freedom Havisilo in India the living actanium Asipunum say Pakistan के इंडिया के से अहम अधिकी division होरपदी लाइक थी बतिके Islamization नम चखी बतिके पूर्व बंगो ngasi कहीं बांग्लादेश मचेत ताइदन लेरी अधिकी पाकिस्तान के मचेत थोकी बनी पूर्व पाकिस्तान and पूर्व बंगो and पश्चिम बंगो and कहीं पश्चिम पाकिस्तान है मामांगे देखंग नरमियो अदु मोई मसें जमुती न वसु यादबा The Yamna Lu was say radicalization ama mase Islamization, particularly Pakistan Gumbate country, the Kanatawi mase koi de tona de India de radicalization sima yamna. The Islamization moi masi ayam chali. Akoi democratic country we are free. Akoi to muke koi manavijate. Adin moina quite a chak per second high India the machet East Pakistan, West Pakistan, had a talk room matungda. Mase dharmagi, magi religious kimatungina, ayam, so own gigum towi, Mase Bharat Christmachet, and he talked to Han the Bharat, Akanda Bharat, upon the Bharat and the Loy Lermani, India. The independence from Patanjada, British and Pyramid, East Pakistan, West Pakistan, Netori, East Pakistan, the Amuk Bangladesh am own gari, Bangladesh Hajikari am own gani Kangri. Then Pakistan Sinator was a very rock country hyper. Some had a Masai control to Mungam Deva. Hajik Akoina, Itatana Pakistan, my YouTube since I am some jang with them. Mukoyam no one a lay. Kayam one a lay hyper Artada. Alu Kusiga, Alu Lupakun Manga Kuntrapi, say. Moi country the lupa cham ga kunda oina moina lay kadai de lay Dubai de lay India de Dubai the chakra alu chakni telu chakni maru mapa injang na pichakani mon di kanunam Pakistan ki Prime Minister Oramba ma amanam mana cricketer donam mana India trade se chalo ye namasama mafam marang kan pai hajin khochen Imran Khan na tawna tawsalamya chani ai letun tawre bikhani den leire
अदु सोनना नोमई पाइबा सोना मिंगो त कोई तक्सन मजी बलूचिस्तान म कोई तक्सन लिबा अदिगी बेलूस तक्सन लिबा पीओके गी लेदलिबा सिंग तक्सन लक्पा इंडिया द काय होबा इता ततन होबा मसे मसागी पापना मसाई मखोंग मसाना थांग जनजन ग दोरिबनी देयर इज नो डेमोक्रेसी इन द पाकिस्तान मकोई गिदी क्वाइदे लुबा हाइबो मोइना क्वाइदे उर्से ला इल्लल्लाह ला इल्ला मदुल रसूलुल्लाह हाइबो मको थाजबा मकोई गी अल्लाह दगी मोइ ले फै तगदबनी अदु कंट्री मबु पूरा कंप्लीटली असमाइन तगदना चाबम थपुम खंगदबा लैले सतम खंगदबा मदिगी स्टैंडर्ड्स सम खंदर मदि दुबई दे चकनी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स चकनी सऊदी अरेबिया चकनी लोइन तांथोरकने पाकिस्तान गी मियोस लोइन तांथोरक मोइ से चाबम थपुम लेबम खंगन ngaung लेरबने समना हरिगा Pakistan is a rock country haibito mama okay makok jautraba adum kate the monet tori but nothing else Pakistan democracy le is mingi watani adigo okay shagon de kurji pai ribate army na pai adun there is no democracy akoi moigi kano the my constitution de chumna maming de democratic country in iramba jai ad thangai shengba role saner but it is being played by the army kare ku tawi ad army gi kano na Army General President kare oirami hajiksu General Munir na tawri base akoi Nawaz Sharif kane leju kholi to mamingi watani loina moi Army General Munir sena loina shana bangaktani aduna Pakistan was a kana de akoi hebu India the solo but India should give a befitting reply. We want peace. India is the world the peace ke tong the power bani every section of people every religions and every community all over the world lagi India the live the kanam the thing bane the Pakistan mina bo haide koi Pakistan chaloi akoi sigal lejege haina aduna jamnuli Pakistan have say it's a rock country thoroughly confused army gi rule na je tawri base aduna army na horu base masagi mang masa thi bane but receiving and ultimately Pakistan will be nowhere Pakistan mache tagaduri balustigi masagi dasana balus army me phar ga tawra hato kibe kyam tawi balus ki de changbangam de Balochistan lambi thingna moi thami chapra yade POK de moi Indian leibesu yade India se mu horu se masagi mang masana thibani to da bad masi khana dan kana roy so in a simple way Pakistan is a rock country it is a needless to say masai makhong masana thangna janjabani haibe sumtang ai thamjigi ahame round up